Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Long pakso senar arong amikar long synchro APHL sia songalong kachipa ogdun. Lason si chinthong constituency ke parlo achom kimi PS long pakso senar arong amikar long synchro alangli kedam tang aporahud BJP Ratcharia song along si chair abdunlo bon sitami alangli non abangke BJP alama pasun pen puthot APHL si alama tarponlo. Bangso kachepa ogdun ke alangli rat aki sunglapen methang along ri longpat methang chepa hem phulong nangjipu aning the thip pensi alangli APHL sia song along chepa ogdun lo puta alangli pen chethan pon. Lapen bangso jai megalong constituency committee CCI hin pen long kiram teron mei phulapen chondro teron dun mei phulapen alangli ri sang hwa tum chetong dun pen bangso jai mek me sen pen pachun ponlo. Prangsi nang limen lapen nang lirong chethanik datata. Nili rong kedak long paksu senararong nili men ke long singkru an nili BJP long nili presiden dak but committee long Tang dai kopia join ne sinang li BJP che open lapu APHLC ahin kachepok don iglo. nili ning aklong dong sapen nili kepa okdon alam thegela pulo nili dak BJP Kuan pelone kacari pon lapen nili rarphan keklem pon nilitum rong pli nilitum la rong kerset kim ta nilitum long leder lo lasi alang litum BJP pa phanilingo e sita BJP B ke borbet J ke joylet P e bange pet joylet pet hala sa pati nilike idudunde athema alang litum ke Kecagi ka akrur salah nil tum phanla lakner ke skanta nang pine dalo hala so nilining ko idam a joine si nilike alang litum a party dotik ke nilke APSL sialong si chipa ogdun ku kusinili kadu kawe atom phanta klardak pan chethan pon dalo Tang de none prangke wang jila nang li rat dumphan kupisi nang li than pon igji. ni labangso rat tum phan ke than pon ji our side ma rat tum phan ke pachini kang tungo bangke ilitum aprang SSC ahud amomen asonak thaksi ilitum chesong se pulutang te ilitum hemprek talong lelo lapen ilitum 6 schedule apu thak sitame ilitum phan abajakong bobomlo lase hala bangso ajakong pang tang ye phan se nilirat tum hanta kadukawe kibigiti sarfi phanta than ponji Karbi lamet amai ingdeng thongke praisi ningkan isek amai pi dong mukak longkam teron auditorium hall along tirikam amai keseng kipadupon. Bangso tirikam amai keseng kipadupon along mai charipon meipu Karbi lamet amai meipu barim ingti kacharipon amai along kongchon bang joysing tokbi ahin bensi aluhi pachinipon. Bangso amai along chedon sarpen tirikam amai meipu raju tisolapen Kongchun bang lunsing teron atum aphansi arpu pekpomsi puthot arnisi kapaman ponji arni hotpon thupo pusi nilitum pherangke pen birta nangpali. Bangso tirikam amai ke sengpon along manpeng aluhi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar Vidya Singh Rongpi pen chenglok Karbi lamet amai aro tin pen kewang abang phu bang philapen lamet lamchong kaching hon atum chetong dunsi ing samjin pen pachun ponno. Hawar khat pen Sivoram Kro Karbi Anglong News. Lamet pun program teron amaru long. Hindi thoke praisi Karbi lamet ame ningkan se kami pi dak dom ka hawalong padu poji fan so tirika ame kiseng ko ame pini diripi Karbi lamet ame menwango sila maksudang sini tenas tomben lalu la si ningarong parlo ini maksud hindi thoke praisi maksud Karbi lamet ame ningkan se kami pi bangke dak si buha kecak jipu si proisar cidon sar pada si wai mongga he dah kalau litum karena bila mereka cengsi ame pu ame kuru longkap teron maksud mahan kita hawalo kita gede hawalo ame kecil hawalo masih ada ke maksud perang ke maksud ame BBP lah ini kan thoke bra problem lam tar bila mereka sengdet pen pilingan ke lepas itu
kami pido bangke ikan thongke dua lo ikan thongke berai sidu ikan thongke berai si ke pleng ang sila dak nang bi ko bangke la si ningarong parlo la si la dak pin thelong lo kado ka be dak kachitong kithe kiding tum chenglok adung re hawaram lo kuno lame lame aro me pin chenglok nehang along ria me la tum kado ningarong cipaklang sa thelong lo kado ka be dak kachirap itu masih kithe kiding an dak stong elo kasi la bangso pachunpon pamilya pansi lalu kecil lo, nasi labang so kecil lo mangke ni jungjung mangke dolo, lapar tame Karbi Anglong termasuk konsil pen, lalu tu pada kecerap dunia pan kecil me kabut pita dolo, lapar tame labang so kiri kama me long tame amai fu pen cenglok, ala kaprek sancho mo long tame iye matun lunsing teron bide singhi lapar dan tum speaker raju tiso lang tu sitak duet lo kasi lamang sujun pamepo ko si ning hepar lo sir mai pu men than pon ma me pu raju tiso lang pasi pekoro lamang so bangke lang long chat tu bangke tulang non papleng lang tum an sistem abang putar umum po kasi kami mas konsil speaker pan silang mai po lagi kini silang no apa kami pekoro ia mungkin terus tu lo tesing tu lo hindia kiri monta la ko ning tum thang tu lo JCCPA song atum pian pherang kya mai kanghipon Karbi Anglong Autonomous Council atum state government along 700 crores mati 800 crores satangka apreng kedo alam ketla Kherpuri phaitrok arni JCCPA song atum pen Dipu District Press Club asai hemalong Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum aphan tangka kahijik tap abangki ington nangjila pen matha par 6 kathiri abang akenang sot pusi JCCPA song atum pen jongdang kedam tang aningkan pen non puanta venture school lo thanbang atum aphan achiklo abai non TPP tini pen chiklo jon krehini an nang plengtang lapen penang an college school thanbang atum tala sonsi mandu laki nili nang liki puchot alam kali hamphang song do anatum sitami chini hur lo lapen chesong konbom bang bondu Paragraph 7 Lasi lasona hut nona ko puthot alam nang ke klang thua bangke Karbi Anglong Autonomous Council along boreng ka choklem dum bom atum achik lo bai nong tami kelong li cheklo jonthom an dolo pusi alam nang paklang di laben municipal board along ka cherap dun atum ta cheklo jon thok sikem rang near kep an dolo bai nong kelong le puta alam klang rokin The case is going to face Lasi lason achik lo bai nong TPP achik lo chiklo ke othip lake ajata kali Karbi Anglong Autonomous Council atangka financial help a condition abang henoda ka joksi son lo pusi jongdam deta hengnoni lasi bills kelong leta isilo lapen tangka kahijik tap pubangke jasemet pen ke jongdam abangke Karbi Anglong le katalon ahu kror atangka kahijik pen non head jong inquiry near ket board chairman ahoy ketengkon land settlement advisory board chairman lapen Karbi language development board chairman pen abat bang inquiry trok atum aphan abangke akinang sot awi pusi jongdam lapen non head jong la so achik lo thanba bang haroi sira thongke brake thom tet appointment TPK komat aja kompen lo nongman TP unto pusi JCCPA kongchunba Robindro Rongpi JCCPA convener Saising Rongpi lapen khorsing terona tumpen tangdakto not necessary. It is choice. Contractual teachers engaged in schools and colleges. Teachers of venture school and colleges are pending for 3 to 12 months. The monthly salary of council employees is pending for 3 months to our knowledge. While these monthly salaries of contractual teachers engaged in schools and colleges and teachers of venture schools and colleges are pending for nearly 12 months or 12 months completed. Pending monthly salaries indicates that currently the financial health of the KAC is not in a good condition. It also indicates gross financial mismanagement and indiscipline, misappropriation of funds, and violation of rules framed under paragraph 7(2) of the 6th schedule for the procedure to be followed in respect of payment of monies into the district fund constituted under paragraph 7(1) of this schedule, the withdrawal of monies therefrom and the custody of monies therein. The KAC is going to face acute financial crisis in near future if the situation continues. But the authority of the KAC, as it appears, remains complacent and indifferent of the indicators of financial crisis.
Instead of taking austerity measures, the KAC has been squandering public money in events like Karbi Anglong Day celebration in November last year, where hoping amount of public money had been squandered for entertainment. And recently, 28 board chairmen have been appointed. The appointment of all the board chairmen, except Land Settlement Advisory Board and Karbi Language Development Board, are not necessary. It is adjustment to accommodate party functionaries. Council is actually not for the party functionaries, whether it is Congress or BJP or ASDC or CPML, whatever party. So last of all, to avoid acute financial crisis in near future, the authority of the KAC therefore should stop squandering public money, take austerity measures, and exercise stringent financial discipline. Daythor KSU head branch lapen VDP atum chelang petpen HS lapen HSL siasat lang ketok atum apan EC awareness program kedengpon. Therponi phai pho arni lakhain kor thok dwar bagori constituency ke parlo Daythor KSU head branch lapen VDP atum chelang petpen HS lapen HSL siasat lang ketok atum apan EC awareness program kedengpon. Labangso awareness program kedeng ponang ko katheki ladak Daythor HS pen HSL siasat lang ketok atum apan mesen nangji ing samjin penle exam ketok ponji apan sinili tum labangso awareness program kedeng ponang ko athema Halloween pensi ladak Daythor exam center along an kewanglasi nangli tum ta mesen penle labangso exam ketok dunji apan pachini pon. Lapen eson soni alam the ke jong dun mate ke pachini dun ke lapu henlo exam ke tok atum kangri kangkrang avidet nangji mobile phone user et nangni towar ke dam anta chelangle pinsi mobile phone use rong titi pen soarlo atum dress mate piari kaching thang abang choiso ching thang thedet nangji pusi amoron terang pen perang ke thengno ningje pon. News Desk Report, Karbi Anglong News.